president is sleeping we didn't vote for garba shehu kaduna catholic bishop says well so many people have been agitating and been complaining like samuel otton di govnor of benue state also revoked and was even lamenting when the fulani militia killing his people uh, killing di pipo of benue state lamented and you know, crier out that we didnt vote for garuba sehun na femi adesina will voted for president muhammadu buhari he should rather come out and you know, address di issue of insecurity meanwhile kaduna uh, catholic bishop hark bishop of kaduna most reverend matthew manonso dagoso as accuse president muhammadu buhari of sleeping on duty while nigerians suffer well bifor now. Uh, fada mbaka also have you know, made this point clear he said buhari should resign or be impeached or he suffers or dies as the report uh, fada mbaka gave because uh, he was accused of you know, demanding for contract from the federal government at a long long when the uh, contract did not forth, did not come forth. He now, you know, wants to castigate the administration of Buhari that he had supported with his whole app, but he debunked the news that why will he seek for a contract? He said the only thing he did was that you know when the insecurity was too much, he introduced three contractors that could, you know, tackle insecurity and introduced to Buhari. and either dey accept nor dey did not his none of his business so he did he did not secure any conter or seek for any contract anywhere he only proffa solution and invited you know, three pipo or three exp expatrates dat he knows and feels that could you know, give buhari a little advice on how to tackle insecurity in di kontri so e be ee ceremony or loy for contract and contract were not given to him was just blasphemy. well the catholic act bishop of kaduna most reverened matthew man onso ndagoso has accused president muhammadu buhari of sleeping on duty while nigerians suffer during the annual act diocesan pastoral council meeting in kaduna in twenty twenty one. The cleric made these points while answering questions from journalists. According to Vanguard newspaper, the headline which says is sleeping on duty, Nigerians didn't vote for Garba Shehu, Catholic bishop blows out, it's unfortunate where we have gotten ourselves in this world. Having a leader who sleeps on duty, he said, I believe this is exactly what one would say. We have a sleeping king. everyday there is killing for so many months now and still we havent heard anything from the commander in chief something isnt right something is wrong so many people have been you know, saying this same thing what is happening? Uh, the, presi the president should be arguable the president should come out and address the people except if they want to tell us the man in that seat. is not Buhari, something is wrong somewhere. Everything that is going on in this country indicates that we are in a failed state. We want to hear from our president about the specific steps he is taking to end the insecurity. We don't want to hear from the spokesman because we didn't vote for him and Nigerians didn't elect him. Reverend Matthew Mann also, Dago and President mahmoud Buhari have you know met before but it's so surprising that President Mamadou Bari cannot address the country. President, when two or three people are killed in civilized countries, you see the leader appear and assure the people that he is with them. But here in Nigeria we have a leader who doesn't speak, who doesn't care, who doesn't display any sign of concern for the people, who doesn't feel remorse, who doesn't you know have compassion like a father in the house and you know your house in the, is in chaos you are not around or you don't appear you only sit in one room or one corner or you travel or you just disappear and you're not concerned for the people or for the family it's disheartening well what do you have to say to this well i would like you to use the comment share uh, comment section to you know upload your comments but after thereafter you can you know, lay your comment in the comment section before then lets just go through some comments of people people are are angry before apc won the election unexpectedly they had a plan b to dey lose election they would make pdp government ungovernable yes apc had no plan to run a government and unfortunately apc won the election it took apc government six months to appoint ministers that was a that was a clear. Signal of unpreparedness, um, unpreparedness. The APC government started blaming PDP one against their own failure, and time was losing significance. Later, nepotism and favoritism became the sole agenda of the party. The evil has been revealed, and things began to spiral out of control in a negative way. Yes, he said that it will make the PDP government ungovernable. if he does not win the election he said it he said it if it were to be some other person that said such maybe that person might be arrested or something else would have happened that is when we should have noticed that is when the pdp should have noticed that these people have an ulterior motive now the pdp government na say if he does not win the election na if the pdp emerge winner again which is good luck. That is going to make the governor government of the PDP unbearable. Now it's coming back to him. He said that word unknowingly to him that the government of the APC, which he is leading buari is going to be ungovernable for him. The Fulani militia have dominated the government house and they have dominated all the opera That is why we have all this chaos, and Buhari is not coming out to say. Anything. It is so sad, honestly, but what is the way forward? The way forward is for him to be impeached or resigned. Also, before that, he's going to address the nation. The total and holistic restructuring of Nigeria is so sad, honestly, but the way forward is for him to be impeached and resigned because Nigerians are tired of this menace called insecurity. Nigerians are tired of this nepotism Nigerians are tired of this neglect Nigerians are tired of uh, tribalism Nigerians are tired of insecurity and killings Nigerians are tired of neglect from the president by not addressing the nation. Nigerians are tired of not hearing from Buhari and only hearing from Garuba. Shewu or femi adesina. according to di bishops he said we did not vote for uh, garuvashewu nor femi adesina. buhari should address di nation.